Sudah di luar kok. Orang tua Koain dari Citra Studio. Mantap.